Ishe na nyina okamugarura ahi yaarugire. Okuza kumugarurayo akwesiimisa. Pauline webare erizooba mwajwara empeta mwaruga aha kanisa mwaza omu kanisa mukamuza omu kanisa mukamutura aha kanisa. Mwebare mwebare munonga. Nangwa Pauline orikuteera ekitaka akatimba nanyenda abarikukusaasibwa abaruga kunga ngu bakusaasibwa ngu bakuhenda ngu bakwisa ekitiinwa nabagira ngu tariho empeta etakuhendegyerwa. Nambwenu iwe omushana ogihendekiire na Maureen agihendekire. Eki naagambire ekyo, nyowe ari omuntu omwe akaba naaza kugiibwayo yaakaruhikirwe, ebintu byatebeekanisiibwe omukazi yaayanga timbibone. Twabuuza hariho ki? Ati nyowe omushaija ogu haine ekintu ki ankozire timbibona. Nikyoreka omushana haine eki okozire nikyo waatwita. Iwe Maureen tihaine eki okozire mushana nikyo yaakugukyerize akakubwira. Ruhanga asiimwe. Haza empeta kiri kintu ky'okugira ngu n'eky'okukwata eishaka. Empeta, ekigambo empeta n'ekintu kirimu amakuru maingi kandi garikuremeera. Waakikwata eishaka, empeta neekureeta omugongo, yaaba etakureetsire omugongo, neekureeta omunwa otandika kugyenda noogamba wenka. Empeta egi n'ey'okurinda gye mwarahira mwonka omu maisho ga Ruhanga. Mwebare ekintaaniisa Ruhanga nikyo mwankorera. Mushaho omu kugamba kwawe naahurira ebigambo bingi ebyandagaza emiziga aha mutima. Huumura. Okubonabona tikwo kufa wakirenzire, kandi obufuzi nibwita omutima takwita bufuzi. Obufuzi Wayekwata gye naiwe nyikyakare noyamba enfuuzi. Nahurira nosiima abantu abakuyambire omuntu nakuyamba ngu nyikyakare omuyambe naitwe oyambe abaana baitu ekitakakwera. Ekindi Maureen nanakusiimire naitwe nabasiima Maureen ninkushaba ninkweshengyereza empeta egyo ei wajwara Kihindura ekintu ky'omuhendo. Abantu omukazi baitu hati twakujwara empeta obu okagitwara aha, agamba ngu nyowe naaheza hati obu naabona empeta egi byona naabitunga. Empeta etarimu rukundo, etarimu naashebya, etarimu nsaasira, neeba ekeecurani. Mbwenu nimbashaba baana bangye, empeta egyo mugirinde gye. Reeba abantu muhinduke murateeba abantu boona, mureebe ensi yoona ebateire ahamaisho. Nyenkyakare nibo bamwe abaraije kuba nibeehanuuza empeta n'ekitiinisa kyabahwereize. Okaba enfuuzi mushana, humura. Ninshaba ngu ohuumure. Gwagamba ngu okafeerwa abazaire, nyoko yaafa akaba ari more, kwonka toine Maureen. Yebuuza kiti, More na Maureen n'eiziina eri rimwe? Gira obusingye humura. Ohuumure, naanye nabura tukaburaganisa ndikuheereza muharangye, naakugambira ngu ku orindeera omwana, ndyakuheera kuta omu mugongo ombeere mutabani wangye. Mushana eki naanye nikushaba nkimwekyo. Eki naaba ninkishaba n'eky'okwemanya eki ori nka hati oku orikwemanya otakeebwa ahu waarugire kandi naakisiima ky'obutakeebwa ahu waarugire n'ekintu kirungi munonga. Haza nimanya kushiisha shaaha n'okushiisha obwire. Kwonka nanye nagambaho eki, abaana bameshongora etetero abayeshongora omu kanisa bayeshongora kya Adamu. Nanye oku ndikwijuka omu butabo, Adamu akata akasheka akata akandi akagaruka. Kwonka ku baaherize kwozekyeza Adamu baamwihamu eigufa, baarikoramu omukazi, Ruhanga ku yaasiimwire Adamu, ku yaagira ati ku yaamureebire yaasheka. Maureen, Moses y'omushana akanja owa kabiri. Ogume omusesye otarimunyiiza eizooba na rimwe, waaza kushoma ekyo ekyahandiikirwe, omushaija akaba atakasheka, akasheka yaareeba ki? Omukazi. Amaka agatarimu nashobya, amaka agatarimu nsaasira. Ahabw'okuba obwire obu waasya, omushana tokandeetera kashoma za Moorino kandi otamushobiire. Moorino webare. Kandi omushana nimusiima na Moorino takandeetera gezaho ngu omushobiire. Naanye ninshaba Mukama Ruhanga nk'oku omutima gu yaabahaire, gwe nigwo gwabwombeka, gubakuze, nyentsya gwombekyere n'abaana baanyu, ahabw'okuba omwana emicwe naagiiha aha musiri. Nangwa Moorino yaaba naakushoreza, yaaba naakusiisa, yaaba naagira, naaba niinye arikukusha ahabw'ekyo. Ebi aba yaareebire ninkora n'obu hati ebi yaaragira ata yaaraakore. Kwonka nawe n'obu n'ekihangwa tujwire omubiri n'eshagama n'okusaasirana. N'okusaasirana. Bangambira ekyo timbakishusha obwire bwatwara omuri owaitu nituruga hare. Munyikirize mbanze mbanjurire abu naija nabo. Ntakabanjurire abu naija nabo, niinyenda mbanze nyanjure famire yangye. Famire yangye naamara kugyanjura, nibwo muriyo nimureeba baishento na baishenkazi n'abandi. Abangye murahi? Naanye ningamba famire Mushana na Maureen mutatsigara okwo. Niyo famire yangye ei ndikwenda kwanjura. Miriam ari Miriam warahi nyama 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 Famire yangye ogu niwe first born wangye. Haza ku yaakire ku yaabaire first born, yaagaruka tinkimanya oku yaatwaze, naaba naayambura Nalongo, yaagira n'ogu. Ogu n'ogu n'ogu n'ogu, nikimanyisa ngu n'omukyara we. Ogwo nawe ni muhara wangye n'ogu ni mutabani wangye. Okwo akwataho okuzaarwa kwabo, nimureeba we ni Nalongo, kwonka omushaija we tiyaabaho ahabw'embeera eshaaha zaagyenda. Naija Maureen nawe oku naamuzaire nawe yaagira ati nguma nyenka ninooteekwa kunzaara abarongo nk'abandi nawe yandeetera Mushana. Ogwo nawe Maureen na Mushana nabo n'abarongo. Reero nyineyo akanga nahika ondiijo ahika omu omuto waabo nawe Ruhanga amugirire embabazi tinkwaneba nawe aije kurwana hara tihane ninkora oburongo tinkakizire. Kandi obu obu orikureeba bwona nibwijukuru bwangye. Baba nibo baijukuru bangye, nibo Ruhanga ampeereireho omugisha, nibo Ruhanga akunzire, naanye nkabazaara. Mbwenu n'ahabw'ekyo n'obu naanye orikureeba omutsigazi ariho ayemereire aha, ogwo niwe ishento w'abaana, nyineho na baishenkazi, imwe abatsigazi nimwe musitami, baishenkazi imwe nimwayemerera baishenkazi abaana. Aba nibo baishenkazi abaana. Nyineho banyinarimo abaana kandi ngamba baishento abakazi mwayemerera bakiishe b'abaana bakiishento basize bakiishento abantu babareebe stand up ah abo bakiishento byararahi ekyarikwa mazima mwebare kwija kunshagara abo ni bakiishento nyineho banyinarimi b'abaana Banyinarimi imwe mwemerere. Abo ni banyinarimi b'abaana nibanyanyaza abu ndikuzaarwa nabo. Omu muringo gw'omutaano, nyineho taata, naanye mwankiine tinyine taata. Nyineho taata omu by'omutima n'omubiri, sebo faaza, omu kitiinisa kyawe imuka ohumireho abantu. Ogwo ni faaza onyoriire omu by'omutima n'omubiri, nyowe nindiisa kati hati waanywana na faaza omu bya Yesu n'okundiisa kati. Faaza webare kwija kutushagara, webare kutubeeraho. Nyine nyinemu abashomesa b'ekereziya abu twija nabo murahi. Ogwo n'omushomesa kazi Kagarama Center. Ogwo ni ishe abashomesa kubiire n'abashomesa. Ishe abashomesa Kagamba Parish. Banyanya ba Maureen. Banyanya murahi? Abo ni banyanya ba Maureen. Abaramukazi. Abaramukazi. Banyineto. Banyineto. Banywani bitu abaija mutushendekyeriize mwena ahi muri. Abo ni banywani bitu abaija batushendekyeriize twija aha bugyenyi bwa Maureen na Mushana. Twaturuka omu church, owangye aba n'oha? Owangye bayereze omukono. Sorry, ninkwinana. Nyineho omuzaire wa Maureen owaabaire omuzaire omu diini, nawe nimubwo tumwine aha, nawe akozire omurimo muhango gw'okumworora omu diini, nawe akamwihizaho aha by'omutima n'omubiri. Aba abantu abu naareeba abaarikatungamo, nabo baija n'ebuguma y'embuzi, baaja bareetera ngu mukisibute nkyakare bayambe, nikyo kirabo eki baabareetera. Mbwenu eitungo eri bantu bagamba amaka nigamba agatungire nabwo nigamba ngu abaana bangye mukabanja hati mumbanje eitungo nanye nareka yangye nkoku twayemerera twabyijanire nyina twakora ebi nikyo tubyakiire abaana biitu ababatizibwa nabo twabyijanire nyina twakora ebi nikyo mubyakiire. Owakuba ondiijo ku twagatunga ngu nawe haine eki arikwenda kugamba, chance ningimuheereza reero tuhendera. Nikyo mwakiire ente yanyu kuba abakuru ey'abato naija kuba. Ngeeri mwagireeba egi. Aza kubaheereza buri kimwe kyona eki murikwenda. Mukama waitu asiimwe, amaziina ni Mushoni Kanyonza kandi omukyoko ni munyanyazi. Oku wazaarwa nkurataho, mbwenu omwishiki oriya ni nyinarimi. Kandi nikyo nookimanya nangwa n'okuhikira niinye naakujugiise. Mbwenu ku muraaruga omuri ebi, naanye mwije ninza kubaheereza embuzi, naanye mukaareeba owangye. Mwebare. Kwangana kutabasiga ekyo mwije mwakiire ente zanyu. Okushoma nanyambusya, n'emirugo nandetera, Omu maka aryambaasisa, n'ebirungi aryandetera. Aha, Faraho obwo atakimbasa kikandi mungira muti mwebare munonga. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halekaleba. Nyina amaani noza kwikiriza ngu nyina amaani nyina amaani noza kukakasa ngu nyina amaani.